Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 24 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Arkan raijjor mazé Mog bagi maramari goijjé de híbar mazé becá-becí manúic ókkolóre mari félaiyé, haçi félaiyé, zor gorí di félaiyé. Lekin endilla becá-becí sóbut ókkol aij foijjonto bair no óiye. Lekin yián to hoddin age Mog bagi ókkole militeri dui zonoré zor gorí di mari félaiyé de héndilla ekkán vidiyo bair óiye. Ei vidiyo yián Fortify Rights e zeéñtte lot faiyé, yiánor babote sual tuli aiccé. Sual goijjé de ki buli hoilé, yiánor babote ICJ ttún takid gorón sa, investigation gorón sa, endilla fouj ókkolóre zor gorí dónnan yián ekkán zulum, en hoiyóre sual tuli aiccé. Yar foredin Mog bagir spokesperson Kain Tukaye ei zorum yiánoré kobul goijjé. Yar baade híyanor safai yó di aiccé. E Kain Tukaye hoiyé de ki buli hoilé, ei manúic únoré Mog bagiye maijjé de híyan ói. Ei gótona yián 2024 or mazé Sektot óiye de. Ze dui zon militerire zor gorí diye, e militeri húne Mog bagir femilire loi zaiyóre mari félaiyé de híyanor bodola loibolla buli endilla zulum goijjé buli hoiyóre kobul goijjé. Yar baade Mog bagi zune ei hádesa yián goijjé, mamela yián goijjé, únoré sáza diyé buli yó hoiyé. Ehón hotá óilde endilla becá-becí hádesa ókkol Rohingyar uore óiye de asé. Lekin ínor honó vidiyo nái, honó foto nái, honó sóbut nái. Ar zarár uore óiye, ítara ó duniyar mazé gari táikke, honókiyar muúntu no aiyér. Ehón hotá óilde Rohingyattún bout dhíla manúic asé, social midiyar mazé bout kiyá becá-becí lekáleki goré de héndilla manúic asé. 40 lak Rohingya asé buli hoiyóre gontir mazé gonér. E 40 lak Rohingyar bútottu aijjó foijjonto honó uggwá Allar bonda ei maramari yiánor mazé Busidongottún hozon mair háiye de, hone mair háiye de, Mondur mazé hozone mair háiye de, hone mair háiye de, inor details endilla Rasidongor mazé, Sektor mazé, Fattorkillar mazé, Momrar mazé, Aikkafor mazé, e zaga inor mazé Mog edde militerir dormiyanot lorai de, lorai ibár mazé hodún manúic mair háiye de, inor list an double M, double M foijjonto foóñsai faijjé de héndilla dahá no za. Rohingyar namor mazé becá-becí organization ókkol asé. Ér mazé ARU buli hoiyóre uggwá organization duniyar mazé mochúr asé. Ei ARU íbattún hók asíl de sóddari goríyóre Rohingyar hozon manúic ei lorai híbar mazé mair háiye de, inor list an tarattún ela foittó. E 2024 or mazé lorai híbat zeduggún manúic mair háiye ar zará zulum háiye, héndilla becá-becí manúic ókkol Bangladecót aigiyói de asé. Ei Bangladecór mazé aigiyói de manúic únottú foijjonto ARU r zibá zimmadar asé, Rezauddin buli hoó, manúic íba aiyóre aijjó dola no. Lekin íbattún hók asíl de manúic únolloi aiyóre dola no. Hítara Rohingyar namor mazé organization banaiye. Toi hítarattún hók no asíl né Rohingyar hañsé aiyóre zulum háiye de ítararé soónnan, ítarattún fusár asár gorónnan, ar héndilla manúic ókkolor list gorónnan. Lekin tará héen no goré. Bormar zedún midiya asé, ún uggwá yó honó Rohingyar uore zulum óiye de ín ítara bair no goríbo. Zeilla niki 2017 salor mazé Andagot 14 zon manúic militeri edde ziín Mog asé híine dóriyóre zor gorí mari félaiye. Ei hádasa yián Bormar hár uggwá midiyaye zaintó, lekin honó uggwá midiyar mazé tuli no aiyé, bolke aró hítara ei mamela yiánoré lukaibálla kucíc goijjé de. Lasottún duwá riportare ei mamela híyan loi zette duniyar muúntu zahér goijjé. Aung San Suu Kyi'r hókumote ei riportar duní zonoré uldha aró sáza diyé. Ítara duní zonoré ziyól diyé. Ziyól diyé de héçe ítarar uore elzam lagaiyé de ki buli hoilé, decór bútoror húfiya ítara bair goijjé. Ei elzam yián lagaiyóre ítara duní zonoré ziyól diyé. Endilla 2017 ttún baré 2024 ot becá-becí mamela ókkol óiye. 2017 salor mazé sairgúa dhoóñr dhoóñr thal thal óde héndilla manúic ókkol maijjé de hádesa ókkol asé. 2024 or mazé aiyóre yíattún baré dhoóñr dhoóñr hádesa óiye. 2017 or kintu double I double M faiyé. UNFA ye. Lekin 2024 or hádesa iín aijjó foijjonto dhabulai dhabulai madde UN e no fa. Toi iín ki tará tuwai loibó de né? No. Iín Rohingya ókkolottún tuwai tuwai ek ekta goríyore tarár hañsé foóñsa foribó de. Lekin Rohingyaye híyan no goré. Yián tou Mondur Darga farar IDP kemfottún cúda faijjé ókkol farat golai dedde. En hoiyóre bídiyo yián tou hañdi hañdi tuli faijjé. Uçe Mondur mazé hodún zulúm gorér, zulúm óiye. Iín tou honókiye tuli no aner. Eçé tou añára midiyar mazé nombor di laikkí. Manúicottún asá no fán. Éçe kiyá no hoó. Aró uldha, éçe góliyore, o dol ar edde, e dolor manúic buli hoiyóre galali goré. Tuáñra háilis, loilis, endilla buli hoiyóre, Malaysiattún, Saudi Arobottún, endilla nombor hodún loi loiyóre galali goré. Eçé añára nombor di de kiyólla, tuáñra gorór ki? Eçé añára nombor ibá di de, tuáñrar doccúk eçé buzái faribólla. Iín añára taakid goríyore sóhi óile iín añára midiyar mazé tulibólla. Toi eçé koum hodún góliyore ki goré? Háñciyore galali goré. Toi añárar Rohingya ókkolor fítorot zodi endilla bura ói zailé goi, endilla begairot ador muhábbot sára ói zailé bazi ókkol, toi ki óibo? Hálot bilkúl gom no óibo yián eri. Hána tou januare yó hár. Añára insán no né? Añárattún januarottún alada óna foribó né? Insán edde januaror mazé fattókko óilde, insánottu ahol asé, januarottún ahol nái. Eddúr eri. Iín añárattún bicí buzá foribó, bicí báfa foribó. Ar noóito gele ze ziyót así, azibon bór yían tákiyore mori zagói foribó de. Cúk hoó de híyan honó ottór mazé sóge no dekíba.